Köklerin izinden диэн ол аата бу өбүгэлэрбит суолларынан диэн холобур тылбаастыахха бу турецкай Тырыты Авас диэн компания оҥорбут киинэтэ. Бу хас даҕаны итинник киинэлэри оҥороллор уонна бу түүрк омуктар баар биллэр-көстөр суруйааччыларын, хаайааччыларын олохторун-дьаһахтарын туһунан кэпсэнэр. Ол иһин бу манна биһи Былатыан Ойуунускайбыт туһунан эмиэ туурактар киинэ оҥорбуттар. Биллэн турар киинэлэригэр туурактарга чугаһата сатаан буолуо уонна онтон оннук даҕаны бу матырыйаал көстөрүн оҥорбуттар. Ол иһин ити киинэлэригэр туурак киһитэ Былатыан Ойуунускай оонньуур, Дьэбдьэкиэй Дьэбдьэкиэй ийэтин эмиэ оонньуур уонна онтон олоҥхо бу биһи Былатыаммытын хайдах иитэн таһаарбытын, хайдах кинини киһи гыммытын уонна суруйааччы буоларыгар буоласпытын туһунан кэпсэнэр. Уонна оттон манна бу саха иһин кытта үлэлэһэ сылдьар сахалыы үчүгэйдик билэр, биһиги билэр-көстөр доҕотторбут ити киинэҕэ интервью биэрбиттэр. Ол курдук Үмит Шахын уонна Хасан Хайыр Север манна интервью биэрбиттэр уонна ити кэпсииллэр. Кинилэр оттон биллэр-көстөр Ойуунускай үөрэппиттэрэ биллэр. Тааттаҕа бу олоҥхоһуттар түөлбэнэн олорбуттара, Һыыккаҕа кэлбит дьоннор үлэлэрэ, хамнастара, Былатыан хайдах 1997 сыллаахха өрөбүлүүссүйэ уотугар олоҕор-дьаһаҕар умайыктана турарыгар киирсибитин туһунан эмиэ барытын кэпсииллэр. Аны манна Али Акбаш диэн эмиэ суруйааччы, поэт эмиэ бэйэтин санаатын кэпсиир уонна Мехмед Фатих Кирищиоҕлу диэн эмиэ бу саха тылын үөрэтэр, тюркологиянан дьарыктанар учуонайдар итиннэ ахтыы курдук оҥорбуттара. Ол иһин ити бу киин киинэ документальнай киинэ сөпкө оҥоһуллубут. Онто кыра оттон биллэн турар архастар бааллар. Ол гынан баран Былатыан Ойуунускай дьиҥ-чахчы бу биһиги сэбиэскэй литератураны хаалааччы быһыытынан, бастакы биһиги халайааччыбыт быһыытынан үчүгэйдик арыйбыттар уонна оттон били биллэн турар репрессияҕа хайдах түбэспитин, хайдах быһыылаахтык онно эрэйдэммитин туһунан эмиэ арылхайдык арыйбыттар.